àlàáfíà fún gbogbo ẹni tí ń gbọ́ mi pátápátá. Gbọ́ mi, kò sẹ́dá tó mọ̀nà tó mi ń gbà wọnú àgbọn o. Lórúkọ Jésù, ọ̀run kó gbà ọ̀nà àrà kó ṣàánú fún ọ. Kò sẹ́dá tó mọ bómi ṣe gbà wọnú àgbọn. Mo gbà á ládùúrà lórúkọ Jésù. Gbogbo ẹ̀dá tó ń retí àti mọ̀nà bí tó fẹ́ gbàgbọ́ òkè ká ba lè já ọ bọ́lẹ̀. Lórúkọ Jésù, ọ̀run kó gbé ọ ga lọ́nà àrà. Lórúkọ Jésù, bó ti ṣe ń gbọ́ ohùn mi, mo pa á láṣẹ sórí ayé rẹ lónìí. Ọ̀run kó gbà ọ̀nà àrà gbé ọ dìde. Ìbùkún rẹ kó gbà ọ̀nà àrà wá ọ wá, ọ̀nà tó lérò tẹ́lẹ̀, ibi tó fọkàn sí wípé o ti lè rí àánú gbà. Lórúkọ Jésù, àánú kó jáde fún ọ ńbẹ̀. Ibi tó fọkàn sí wípé o ti lè jẹ́yàn ńlá, lórúkọ Jésù, májẹ̀mú kó sọ ọ́ dèyàn ńlá. Ibi tó fọkàn sí wípé o ti lè róhun rere gbà, lórúkọ Jésù, ọ̀run kó gbọ́ ọ̀nà àrà kó gbóhun rere lé ọ lọ́wọ́. Kó rí bẹ́ẹ̀, kó ṣẹ bẹ́ẹ̀. Jésù agbára wa, àmín, àmín, àmín ní orúkọ Jésù.